Rok temu zamieściłem na kanale film ze stawami, stawikami, jeziorami parku krajobrazowego Lasy nad Górną Liswatą i szeroko pojętej otuliny. W tym roku wpadł mi do głowy pomysł, żeby ten sam temat podjąć, ale z lotu ptaka. Nakręcić te stawy, stawiki, jeziorka, jeziora z drona. No i trzeci miesiąc realizuję, do niektórych jest bardzo ciężki dostęp, więc trzeba trochę jechać. Ten stawik, który tu widzicie w Gwoździanach, żeby dojechać, musiałem już zrobić ponad 40 km i 40 powrót. Niektóre stawiki w ogóle na mapach Google nie są zaznaczone. Natomiast w filmie podaję Wam nazwę stawu, potoczną lub nazwę od miejscowości. Podaję współrzędne geograficzne, gdzie można łatwo wprowadzić w mapy Google'a te współrzędne. Również zamieszczę informacje, jak to zrobić i zlokalizować ten staw na mapach. Czekam na jakieś opinie, komentarze. Jest to dla mnie bardzo cenne. Czy ta koncepcja spodobała Wam się? Co byście widzieli jeszcze ewentualnie, co by można na kanale umieścić? Jest to tak naprawdę ponad 50 stawów. Także całkiem sporo. Niektóre są przepiękne, zresztą zobaczycie. Zapraszam do oglądania. Na mapie ze stawem umieściłem jego nazwę oraz współrzędne geograficzne. W mapach Google'a wystarczy wpisać te współrzędne, uważając tylko na to, aby między nimi nie było przecinka, a jedynie spacja. Po wprowadzeniu współrzędnych naciskamy Enter i mapy Google'a lokalizują nasz staw na mapach. W trakcie realizacji filmu przyjąłem taką konwencję, że przedstawiam Wam te stawy bez jakiejkolwiek narracji. Chodzi o to, żeby w tle muzyki oglądać piękno tych stawów i przyrody. Czekam na jakieś komentarze i sugestie, czy Wam się ten projekt spodobał. Jest to dla mnie bardzo cenne.